Tikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachisanu, mulungu wa 18 pa chaka, ndipo mu mpingo mwathu tikuchita chaka cha St Clare. It's a memorial, ndipo mafuno abwino kwa a Poor Clares ndipo ndi onse amene amasatira spirituality ya St Clare. Leronso muli ndine Father David Nuwagaba, ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Deuteronomo chapter 4 verses 32 to 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs Leah Gawani kuchokera ku Kagwa Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino, tikuwerenga uthenga wabwino monga adalembera Mateyu mutu 16 ndime ya 24 mpaka 28. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Deuteronomo mutu 4, ndime 32 kulekeza 40. Mose adati kwa Israeli, Tafufuzani zakale, inu musanabadwe, kuyambira pa tsiku lija limene Mulungu adalenga munthu pa dziko lapansi. Tafufuzani pa dziko lapansi. Kodi chachikulu chonga chimenechi chidachitikapo ndi kale lonse? Kodi alipo wina amene adamvapo zoterezi? Kodi alipo anthu ena amene adakhalabe ndi moyo atamva mawu a Mulungu ali m'moto, monga mmene mudamvera inu? Kodi alipo mulungu wina aliyense amene adapita kukadzitengera anthu, kuwachotsa pakati pa fuko lina, nawasandutsa anthu akeake, monga muja Chauta Mulungu wanu adakuchitirani inu ku Ejipito kuja? Iye adachita zimenezo ndi mphamvu zake zazikulu, inu mukupenya. Adadzetsa miliri pamodzi ndi nkhondo, adachita zozizwitsa ndi zodabwitsa. Chauta adakuonetsani zimenezi kuti inu mudziwe kuti Chauta yekha ndiye Mulungu, ndipo kuti palibenso wina. Chauta adalola kuti mumve mau ake kuchokera kumwamba, kuti pakutero akuphunzitseni. Pa dziko lapansi pano, Chauta adakuwonetsani moto waukulu, ndipo mudamva akulankhula nanu kuchokera m'motomo. Popeza kuti Chauta adakonda makolo anu, adasankha inu zidzukulu zao nakutulutsani ku Ejipito, kukuwonetsani ulemu ndi mphamvu zake zazikulu. Pamene munkayenda, Iye adapirikitsa kutali mitundu ikuluikulu kupambana inu, kuti akulowetseni ndi kukupatsani dziko laolo, kumene muli lero lino. Choncho dziwani ndipo musamaiwala kuti Chauta ndiye Mulungu wa kumwamba ndi wa dziko lapansi, palibe wina ai. Muzimvera malangizo ndi malamulo ake onse amene ndakupatsani lerowa. Mukatero, zinthu zidzakuyenderani bwino inuyo ndi zidzukulu zanu, ndipo mudzakhalitsa m'dziko limene Chauta, Mulungu wanu, adzakupatsani kuti likhale lanu mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 16 ndime ya 24 mpaka 28. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti, Munthu wofuna kusata Ine, adzikane mwini wakeyo, ndipo asenze mtanda wake nkumandisata. Chifukwa wofuna Kupulumutsa moyo wake azautaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine azaupeza. Nanga ndiye kuti munthu angapindulenji atapata zonse za pansi pano, iyeyo nkutaya moyo wake? Munthu angalipire chani choti awombolere moyo wake? Ndipotu Mwana wa Munthu azabwera ndi angelo ake ali ndi ulemerero wa Atate ake. Pamenepo azabwezera aliyense malingana ndi zochita zake. Ndithu ndikunenetsa kuti alipo ena pompano amene sazafa asanaone Mwana wa Munthu akubwera ndi ulemerero wa ufumu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Mmene tanena moyambirira muja, lero tikuchita chaka cha Clare, ndipo mafuno abwino kwa anzathu a Poor Clares ndi ma Franciscan onse amene amasatira spirituality ya St Francis komanso St Clare. Ndipo lerolo ndikutengapo pa malemba amene awerengedwa, ndikutengapo maphunziro awiri, mabonasinso awiri. Phunziro loyamba limene ndikulitengapo lero ndi ili: Worldliness never gives the peace it seems to promise. If you need happiness, run away from worldliness. Za dziko lapansi zimaoneka kukongola nkutipanga promise chimwemwe chimene zilibe. Choncho ngati ndikufuna chimwemwe chathunthu, ndichenjere nazo zinthu za pa dziko lino lapansi. Woyera Clare amene tikukondwerera chaka chake leroli, ataona zonsezi, anali wachichepere of course, koma anaona nkuwerenga za moyo ndi zinazi, ati ayi, anathawa nkupeza Francis kuti asatire moyo wa mapemphero, moyo wa discipline, makhalidwe abwino, komanso moyo wa umphawi, poverty. Discipline, prayer and poverty. Ndipo ndi mmene anakhalira moyo wake pa ngodya zitatu zimenezi, discipline, prayer and poverty, nzosadabwitsa Yesu atangomwalira mu chaka cha 1255, zaka 2 zitangopita, anapangidwa kukhala woyera. Kumbukirani amene zinamchitikiranso mu era yathu ndi Pope John Paul II, mmene anakhalira moyo wake atangomwalira choncho, anthu pamaliro ake amati, "Iyayi, santo subito, munthu uyu akhale woyera pompano pompano." Worldliness never gives the peace it seems to promise. If you need happiness, run away from worldliness. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi ili: A disobedient child certainly sees trouble. Ignore God's commands, invite trouble. Mwana amene samvera malamulo, mavuto sangamuchokere. Ndisiye kumvera malamulo a Mulungu, ndi ayitane mavuto, ndipo alipo ankhaninkhani abwera. Moyo umene tiwukhala, nanenapo mbuyomo, ndibwerezanso, inu ndi ine sindife anthu oyamba kukhala moyo uno, ndipo sife anthu osiriza kukhala moyo uno. Tili ndi zitsanzo zambiri zimene zitithandize, ndipo chitsanzo chachikulu ndi mawu a Mulungu. Ndipo mmawu a Mulungu umu muli malamulo. Nchifukwa chani Mulungu anapereka malamulo? Aisraeli atachoka ku Igupto, adusa umomo, awaona, awerenga, aona akuti Mawu a 10, malamulo 10 iwa athandiza anthuwa: usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Ndiye kuti anaona anthuwa anayamba kutayirira, kuyamba kufufuza milungu ina. Usachule dzina la Mulungu pachabe. Ndiye kuti anthu ena amangoti, "Mulungu apa," koma akunama. Usachule dzina la Mulungu wako pachabe. Lemekeza atate ako ndi amayi ako. Ndiye kuti ena Samalemekeza. All these laws, Uzikumbukira kuti different laws: usachite chigololo, usabe, usachite umboni wanama. Ndiye kuti munthu amangoyima pa kuperekera umboni wonama, munthu ali maso ali ngati munthu di akunena zoona, koma akunama, akudziwa kuti akunama, koma kulira. Mkumbukira the other week mene timawerenga kuchokera mu nkhani ya Solomon, anapempha nzeru. Ndipo kumbukirani mzimayi uja amene, azimayi awiri amene anabwera osakulira kuti mwana ayi ndi wanga, mwana ayi ndi wanga, onsamalira chimodzimodzi. Uzindikira bwanji uyu akupereka umboni wonama, uyu akunena zoona? Solomon anati chani? "Mundipase mpeni, ndimudula mwanayu pakati." Mayi wina ama namakuti, "Hey, hey, hey, tipange choncho, afumu mwagamula bwino." Solomon akuti, "Amayi inu." Wina mayi uja kuti, "Afumu, ngati zili choncho, musiye mayiyu atenge mwanayo, bola ndi munali wa moyo kusiyana kuti ndione mwana wanga mukumudula pakati nkumupha." Kuperekera umboni wonama. Ndiye experience is what brings out laws. Tikamadusa izizi, lamuloli likhalepo, likhalepo. Tili wana, malamulo ena sindiudziwa inu, koma tili wana, napereka susu chisanzo ichichi, amati usakale grinding stone, we call it orubengo. Mubweresa oburo, that's millet, kuti mugaye muzidya mupeze ufa, amapangira pa orubengo. Ndipo ankatiuza tikukula ngati ana kuti ukakhala pa orubengo apa pogayira ujeni ufa, abambo ako afa. Ife tinakulupiliradi kuti bambo wako ati afa, koma lamuloli limafuna kutiteteza nkuchenjera, chifukwa nthawi imeneyo sitinkavala zankati, mangovala chi chishati chikufika umu. Ndiye nthawi zino mapezeka kuti ngati mwana wazitandiza sana zikonze bwinobwino, kupezeka kuti wakhala pa orubengo, asiyapo zinthu zosakhala bwino. Ndiye anthu akamagaya paja, kupezeka kuti anthu akudya zosakhala bwino. Ndiye koma lamulolo limabwera kuti tilimvere, ayikapo something scary, koma with a moral thing behind, a kind of to keep the cleanliness of the house. A disobedient child certainly sees trouble. Ignore God's command, invite trouble. Ndikapanda kuwamvera malamulowa, ndizipeza m'mavuto tsiku ndi tsiku. Ngati Father David, ndidziwe kuti izi zindithandiza. Without guiding principles, falling is very easy. Let me follow God's commands to resist falling easily. Ma bonus lesson awiri amene ndikutengapo lero ndi awa. One, if you want happiness, attach some principles to your life. Ngati ufuna chimwemwe, ndifuna chimwemwe, ndiyikepo ma principles amene azindithandiza. Ichi sindipanga, ichi sindipanga. Uzikumana ndi anthu ambiri wenazo kuti kusuta nkwabwino, ukhoza kungotengeka, indedi your principle is chabwino nkwabwino, kusuta nkwabwino, sutani, not for me. Ayi, mowa umakhala bwino ukamwa umagona. Oho, inu mumagona bwino, koma kwa ine, That's the choice I have made. If you want happiness, attach some principles to your life. Phunziro, bonus lesson yachiwiri yomaliza ndi iyi: the glories and successes of this world will mean nothing after this world. Invest in God. Olo nditapindula zambiri, ndikhale nazo, ndizunjikane zambiri, sizidzatanthauza kanthu moyo uno ukatha. Tikamva utenga wabwino, ndi phunziro limene ndikulitengapo bonus imeneyi. Uzapindulanji munthu kupindula zonse za pa dziko lino lapansi, kumapeto kutaya moyo wako? Palibe. Ndinanenaso, sindikupanga chipongwe kapena kunena, koma tikumbukire ngati nthawi ya COVID imene zinthu zinalili, anthu olemera amene anataya moyo yawo, kungopita ndithu ngati munthu sanakhalepo moyo, olo maliro kusakhala ndi abale. It was a humbling moment and a teaching moment. Ngati sindikuponyako kanthu mwambako, it's up to me. What gain will it be to me if I conquer the whole world and I lose my life? Ndikumaliza, tikumbutsane, takhala tikukumbutsana. People die and I will also die. Tikumbutsane mawu amene tinakumana nawo tikulowa m'manda akumbarara, oti ukamalowa m'manda muja, malemba mati, "The way you are is the way I was." Wakwirira kumaliza kutuluka m'manda, malemba aso alemba apo, "The way you have left me is the way you will be." May God give you the grace, may he give me the grace to be more wise this week than I was the past one. Amen.